pē ʻa e tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni. Naʻe fai mai pē fononga. Ka naʻe hoko e ʻaho ko eni ko e ʻaho mahuʻinga ia ki homau loto fale, pea naʻe fai ai e lotu mo e hūfia. Mau aʻu mai ki he ʻaho 13 ʻo Tīsema 2016. Ke fakaʻilongaʻi ai ʻa e taʻu ʻe 51 ʻo e husepāniti. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Charlotte. Happy birthday to you. Say rest in peace, Daddy.